Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. Gada Lomba, nos konvidadu spesial di oji. Gabo, kada bu sa ta bu sa ta flaba sobri a nível di pesoas ki da kontributu a nível di rap más pa antis i di pa gósi. Ma mas tudu ten ki ta valoriza, tudu ten ki ta. Ya, tudu tevi se valor na kaminhada, bu sa ta ntende? É eras diferenti, é pesoas diferenti, nton kada algen ten se forma di pensa i di atua, bu sa ta ntende? I N ta kridita ma nunka nu debe konpara. Mas nu devi valoriza. Bu ta até porque gosto é relativo, bu ta ntende? Claro tambe ki qualidade é sempre tu ta consegui odja, bu sa ta ntende? Mas é pa valoriza desdi rapaz ki ki kumesa ki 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 é um confusão ken ki kumesa ou nau, ami n kumesa ta obi Ice Company, Black Side, Bairro Norte, rapaz di São Vicente na 95, portanto há quem diga ki é otus ki kumesa, ami. N ka kre txiga na kel pontu la, ma N kre txiga na tudu es, tudu maltas ki da algun kontribuison pa hip hop kriolu sta li undi ki sta oji. Bu sa ta oia? Desdi maltas ki revolusiona ku banda, desdi maltas ki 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 ben ku otus forma, otus lirika, ei, é txeu algen, bu sa ta ntende? Kuzê ki nu, na bu pontu di vista, kuzê ki bu atxa ma nu ben meste konsiensializa pa nu leba rap kriolu kada bês más pa la? Hey man, kuzê ki nu atxa? Mi N ta kridita ma nu debe trabadja, zela na kualidadi, zela na kualidadi, ser sériu ku kuzê ki nu ta faze, faze kuzê ki nu ta kridita, bu sa ta ntende, rispeta trabadju di prósimu, apoia i bu sa ta ntende. Más di ki isu, más di ki isu nau. Qualidade mano, trabadju sério, trabadju da tudo di bo, tenta tenta di fazi pamodi o trabalho em si, trabalho fala por si, bu sa ta ntende? Alvez bu podi ten vida toda ta fazi un kuza, un som ben mudau el tudo, bu sa ta ntende? E N ta kridita. Ami N ta kridita ma úniku kau ki susésu ta ben antis di trabadju, N ta kridita no é un faktu, é sô na disionáriu. Na vida real, i susésu é konsikuénsia. I mi, Gada Lomba, N ta N ten un fórma di pensa ki é kóre tras di un legadu, bu sa ta ntende? I du réstu, mo ki Deus krê, bu sa ta ntende? Aproveitando es onda li, Gada Lomba é un di kes ki da bastanti kontributu a nível di rap kriolu i non só, a nível di Kabu Verdi. Gada Lomba dja bu ta konsidera mu txiga na un patamar ki bu ta dizeja ou ku tu dizeja? N ta kridita, N ta konsidera ma falta-m txeu di trabadju. N ta konsidera ma N ten ki ta trabadja tudu dia pa nha prósimu ser midjór ki nha últimu. Bu sa ta ntende? I maior konpitison di Gada Lomba é ku Gada Lomba mê. Bu sa ta ntende? Sen djobe pa ladu. I si nha kolega lansa un kuza fixi pa N fla, Fogu, nice! Bu sa ta ntende? Pa N xinti-l, bu sa ta ntende? Pa N tenta tra másimu pruvetu, prende ku kolega i ser midjór di ki mi. Kela ki é minha maior konpitison é mi mé. Nton, gósi li nha objetivu é dexa afro-kabuverdianu roda i toki ta ben kel otu pa ser ma fórti ki afro-kabuverdianu. Bu sa ta ntende? Ma fórti a nível di trabadju sériu, a nível lirikal, a nível di muzikalidadi, a nível di traze algu pa ten inpaktu na vida di pesoas, pa nu ser un pesoas, pa nu ser pesoas midjór. Bu sa ta ntende? Gada Lomba, Dentre kes várius vivênsia li a nível di múzika, kal foi vivênsia ki más marka-u pur parti di negativu? Ami ki marka-m pur parti di negativu, manu, é konsumu di droga, manu. Na konsumu, é ka era, é ka era múzika, é ka era badja, é ka era anda, é ka era nada, nha manu. Nton, N pode fla-u, a nível muzikal, kuzas ki, kuzas, é sin, N ta kridita ma nu debe tra puzitivu du negativu. Ten kuzas ki ta kontise ki é pa faze-nu krese. Bu sa ta ntende? Si bu ka da topada, bu ka ta sabe alvês ma sa pedra la pa bu salta-l manhan. Apizar di bu ka ten ki da topada pa bu salta pedra. Bu sa ta ntende? É kel-la, manu. N ta kre foka na kuzas bon pa N midjora, bu sa ta ntende? Agora nu pega na kel tema afro-kabuverdianu, lansadu resentimenti dia 31, na pratikamenti 3, 3 dia tene 10 mil view. Gabi, ta atinji, bu ta speraba atinjiba ton rapidu es view li pelo menus? Oh man, ami kuza ki N ten ki ta faze é agradese kada algen ki sa ta abril, sa ta ntende. Sima N fla-u, mi N ta kridita na legadu. N ta fika kontenti ku views, N ta kre pa views spludi. Ma sera ki views ki é más inportanti? Bu sa ta ntende? Sera ki oji en dia, ya, pa bu subi palku, pa bu tal algen ten más views, ba, ba, ba. Ma sera ki views sa ta muda vida di pesoas? Bu sa ta ntende? I ma N ten so di agradese, N ten so di agradese kada algen i N ta N ta promove, N ta faze promoson pa N konsigi alkansa másimu views pusível, sen ser ipókrita li sin, bu sa ta ntende? Mas, prontu, i N ta kridita ma más ki kel-la é é traze kualidadi, trabadju, trabadju ten fala pa el mé. I N ta agradese kada algen ki sa ta abri-l, kada algen ki sa ta kridita, kada mensajen ki sa resebe, bu sa ta ntende. N ta agradese ken ki ta faze krítikas tanbe, pamodi tudu algen ka ten ki sta favor pa nu txiga un entendimentu, bu sa ta ntende. I bu sa, i kel-la ki é nha forma di pensa i ki ki alkansa milhons i milhons, pa mi ki ki seja. Mas ate es mumentu li, N ten stadu ta trabadja pa N foka na traze kada vez mas kualidadi, na midjora gada lonba, bu sa ta ntende? Sertu. Djuntu ku Kumba, Afro-Kabuverdianu, pamodi es titulu li da? Esi titulu é un kuzinha, Afro-Kabuverdianu ka izisti, ou é afrikanu ou nau, nos é afrikanu. Nton é tipu, anos nu ta puzisiona komu afrikanu i nu kris traze un palavra novu, bu sa ta ntende? I desdi ja trabadju ku Kumba é gratifikanti, man. Kumba é un jéniu muzikal, pa ken ki ka sabe, bu sa ta ntende. É más ki sô múzika, é produson, é un injeson, é un algen ki é un amigu tanbê, bu sa ta ntende, un algen ki ki nu ta konsigi ten un armonia tantu déntu di stúdiu. É géra oji, é manhan torna poi nanu, ka sa, bu sa ta ntende. É algen ki ta konsigi fla-m kuzê ki el ta pensa, bu sa ta ntende, pa konsigi da un inpulsu. Sa ta ntende? Da kualker algen ki ta sirkula-l un inpulsu. Nton, ku kel múzika la, Kris puzisiona komu afrikanu, ku orgulhu di ser afrikanu. Sa ta Mi, nos, nos é di kontinenti afrikanu, nton nos é kuzê? Sa ta ntende? Nos é fidju di pai purtugês ku mãe afrikana, mas. Nos é afrikanu. Nos é afrikanu. Sa ta ntende? Pa na Purtugal nu meste vistu. Sa ta ntende? Nu meste vistu. Mas, más di ki kel-la. Nos é indipendenti. Más di ki kel-la, é tenta odja rasas na orizontalidadi, sen suprioridadi nen infrioridadi. Pamodi ki N ta fla-u kel-la? Pa nu odja nos irmon di kontinenti sen pô-s un nómi ki nos nu ta poi. Nton, ki N fla-u nos, ami mi é frutu di kel arvi la tanbê. Purtantu, oji N ta tenta midjora pa N ka uza kel palavra la. Purtantu, pa nu pasa kes otu kriansas pa ka uza kel palavra la. Purtantu, Nu pode txoma-l Mamadu ô Juzé, mó ki txoma. Bu sa ta ntende? I nton, sen infrioriza nos própi irmon ki ten mésma kor, i sen suprioriza otas rasas, pamodi nos é tudu igual. Bu sa ta ntende? Ideia di kel son li é traze orizontalidadi entri as rasas. Bu sa ta ntende? É kel-la. I kenha ki é xinês pa ser orgulhozu di ser xinês, ken ki é. Merikanu pa ser orgulhozu ser ka ten nun vergonha di bu ser orgulhozu di kel ki bu é, ma ken ki é afrikanu tanbe pa ser orgulhozu ser afrikanu. Agora, es afro-kabuverdianu li ta ben faze parti di bu prósimu trabadju ki sta pa sai 2020 li. Dá-nu un xeirinhu la. 2020 nha álbum dja sta la ta bai. Un álbum ki prontu, un aprendizadu sima nton ki sima N fla-u. I prontu, N ka kre fala di nomis ki inda ka sta ta ben, ki inda ka ben ki dibu. N ka kre fala di nomis ki inda ka ben, ma N ten partisipason di Kumba, N ten partisipason di Prinsezito, Sté i kes 3 sons ki dja ben, tudu es sons di álbum. Bu sa ta ntende? É un álbum ki, manu, sô di agradese mésmu, mo. Sô di agradese un álbum di un kresimentu, un álbum a nível di kualidadi, a nível di lírika, a nível di produson. N ta kridita ma supera tudu otus nhas trabadju. Bu sa ta ntende? Ki seja asin pa prósimus i prósimus. Ya. É pa sai na kei Es anu li, es anu li nu ta tra-l. Ku fé na Deus ki tudu kuza bai sima planiadu, antis veron nu tene-l na rua. Bu ka pode da-nu un xerinhu di ilha i titulu? Nu sta, nu sta konfuzu inda. Sta konfuzu? Dja nu tene un ideia. E pode txoma Anju da Guarda? E pode. Ki é un track mi ku un artista, ku un ídolo, é un álbum ki N ba, ki ki N entra stúdio ku txeu ídolos, pesoas ki N ta admira ses múzikas, pesoas ki ten un stória na múzika di Cabo Verde, pesoas ki faze diferénsa ku muitu taléntu, ku muitu múzika sériu, i sô di agradese Deus, mano. Bu ta ben ten kantu faixas? Planu é ten 10 faixas. 10 faixas. Kel-la ki é ideia ti es mumentu li. Entri es bu sa ta pretende traze tudu ku vídiu? Tudu nhas sons gosi ten ki ta ben ku vídiu. Kel é kel é nha kel é un di kes barera pamodi e ta e ta iziji un investimentu grandi. So ta kel ki é un di kes barera ki podi mas ku fé na Deus ku trabadju tudu é pusível. Tudu é pusível mesmu. Agó, na prósimu fin di simana, dia 8 di fevreru, la na Palásiu di Kultura, Gado Lomba ta traze Afro Cabo-Verdiano. Fala-nu un bokadinhu sobri kel-la pa fin di simana. Dia dia 8, na Palásiu di Kultura, Nu sa ta traze kel lansamentu di kel single li, é un showcase memu tenpu, ku partisipason di Batchart, MC Ngunda, Kumba, Paulinha i G-Low, bu sa ta ntende? Entrada é gratis, é 19 ora. É un showcase intimista ki nu kre ba leba la. Spetákulu mesmu. Konviti dja sta feitu. Gá, bu pode dexaba un feedback pa pesoas ki sa ta obi otudu nes momentu i até mesmu la na YouTube? Primeru N ta agradise-s, N ta agradise-s pa es tra ses tenpu pa es obi-m gosi li. N ta dizeja tudu algen pas, amor i tudu di bon. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, aroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídiu. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar.